Rov npaj tau nyob li zaj dab neeg ntawm no zoo siab yuav muab coj los tham rau peb sawv daws mloog tsim kev lom zem laug caij loog nyoog ua ke thiab. Yog li ntawd thov yaum coj caw nej tsoom mloog sawv daws los nrog kuv peb ua ke koom mloog nyob li zaj dab neeg no, seb kuv ho yuav muab tham tau lom zem thiab txaus ntshai coj mus xaus zoo li cas thiab. Nyob rau ntawm lub zos Npoo Phais uas yog sab Tsua Phiaj ntawd, nyob rau lub zos Npoo Phais no txawm muaj peb tug kwv tij txiv tub, ib tug mas hu ua Tswv Xob, ho ib tug hu ua Xaiv Teev, ib tug kuj hu ua Npuag Lis no. Ces nyob li yawg Tswv Xob thiab Xaiv Teev Npuag Lis lawv peb tug me kwv tij no, mas lawv yeej yog peb tug uas nyiam nyiam laij yos hav zoov kawg nkaus li. Nyob rau lub ncua sij hawm ntawd los dab tsov tseem hlob hlob kawg nkaus, txoj kev laij yos hav zoov los yeej tsis yooj yim li. Yog tej neeg dog dig xwb ces lawv yeej tsis tau luag mus laij li na. Yeej yog cov maum pha uas siab tawv tawv no mas lawv thiaj kam mus laij xwb. Mus laij yos hav zoov ces muaj qee zaum, muaj qee pab lawv mus ces yeej raug tsov tom, mus lawm ob peb leeg ces tsuas los ib ob leeg xwb los kuj muaj. Sij hawm ntawd mas dab tsov tseem coob heev. Ces nyob rau zaum no, yawg Tswv Xob thiab Xaiv Teev nrog rau Npuag Lis lawv peb tug me kwv tij, lawv peb tug maum pha uas siab tawv tawv no, lawv kuj txawm sib yaum hais tias cia lawv tuaj mus yos hav zoov nyob rau sab roob Phu Cas uas yog sab roob Xua Loos ntawd no na. Mas tuaj ntawm zos Npoo Phais tuaj mus rau sab roob Xua Loos ntawd mas yeej deb, tuaj li ib hnub kev mas thiaj li yuav txog. Ces yawg Tswv Xob lawv peb tug me kwv tij txiv tub no kuj tseem npaj tau, lawv sawv daws thiaj li tuaj mus yos nyob rau sab roob Xua Loos uas yog roob Phu Cas ntawd. Ces lawv tuaj mus ib hnub kuj tuaj mus txog rau ntawm sab roob Xua Loos ntawd. Thaum lawv tuaj mus txog ces tsiaj yeej coob kawg tab sis mas yeej muaj nqaij pom coob heev li. Tej laus thaud mas dab tsov hlob hlob, mus laij yos hav zoov li ntawd ces yeej yog thom nkuaj zoo zoo pw xwb, nqa taus nqa txuas ces coj mus txiav tej nyuag ntoo uas luaj plab hlaub luaj ncej puab coj los thom nkuaj mas twb tsis yog hais tias thom ua dog dig na. Tej laus hais tias thom cuaj txheej cuaj tis mas thom zoo tshaj plaws li. Nyob rau sab hauv los yeej meem ntoo zoo zoo tib si kom tsov khawb av txhob tau tuaj li thiab no. Thaum lawv tuaj mus txog ces o, yuav luag tsaus ntuj thiab lauj. Yuav pib tsaus ntuj li no xwb ces yeej hnov tsov quaj nphuj nphoos pob tim tej li ntag, ua rau lawv ces yeej tsis tau luag li. Thaum no yawg Tswv Xob thiaj li hais kiag rau Xaiv Teev thiab Npuag Lis nkawd ob tug ua kwv hais tias, Ua no, tsam no los yuav tsaus ntuj lawm thiab tej nyuag nqaij pom no los quaj zom zaws li no, tsis tau luag ces ua li no na, cia peb nce mus pw lawm pob saum ntsis ntoo laus tso, tag kis muaj dab tsi los peb mam li los mus txiav ntoo coj los thom nkuaj. Tsis yog li no mas ntshe yuav tsis tso siab, rau qhov tias tsaus ntuj lawm ces kawg nce mus pw puag saum ntsis ntoo. Lawv thiaj li yos tsuag tsuag ib nyuag thaj tsam ntawd muaj ib qho nyuag tiaj muaj dej thiab, thiaj li txawm rauv taws ua hmo noj tsuag tsuag tag nrho lub hnub qaij hlo xwb. Lawv mus yos tsuag tsuag ib thaj tsam ntawd muaj cov ntoo loj loj uas yiag qaim rau puag saum tej, ib ntsua muag kawg nkaus rau puag saud. Tab sis mas nws muaj tej nyuag hmab pluaj los tej nyuag hmab pum tob lob tej nreeg hnyo puag saud los ces lawv cia li nce cov hmab ntawd mus pw rau puag saum ntsis ntoo laus li lawm na. Mus pw nyob rau puag saud ces suam yaj lug rau puag tim tej ho cua tuaj nplawm ntws, no li no yeej tsis tsaug zog li. Pw pw txog ib chim ib tag hmo mas hnov tsov los mus nce ntoo mas nce rhuj rhuaj rhuj rhuaj hauv no, nce hauv paus ntoo nce nce ib chim tsis tau, hnov tsov nce rau pem tej niag ntoo me uas tej ntoo tav dhia tuaj saum lawv li. Hnov nrov vwg nrov ruag rau puag nram tej kwj ha, tab sis mas lawv yeej nyob rau puag saum tej ntsis ntoo daj siab siab xwb ces tsov yeej dhia tuaj tsis txog. Tsov tseem nce puag hauv paus ntoo tuaj los siab li siab yiag qaim xwb, tsov yeej nce tsis tau na. Rau qhov tias lawv nce hmab mus xwb ces tej niag hmab me me, yus maj mam nce mas thiaj tau xwb, ho tej nyuag tsov no yeej nce tsis tau hmab. Ho yog nce ntoo mas tsov yeej keej heev thiab, Tiam sis mas tej yiag yiag li ntawd ces tsov yeej nce tsis tau thiab os. Tsov nce tau tsuas yog nce tau tej nyuag ntoo uas nws tav los nws muaj ntsis qaij ntawd mas thiaj nce tau xwb. Yog tej tsob ntoo loj li loj yiag qaim li ntawd ces tsov kuj nce tsis tau thiab. Lawv nyob nyob rau saud ces ib chim tej hnov tsov ua ruj ruag ruj ruag pem tej cia li cuaj yas tuaj ntag, nrov ruag rau puag hauv paus ntoo no xwb, swb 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 rov qab rau puag hauv lawm. Hnov tsov mas ua li ntawd ib hmos nkaus no na. Lawv nyob rau saud ces yeej tsis tsaug zog li. Nyob nyob los rau lub ntuj kaj, thaum uas kaj ntug lawm ces kuj tsis muaj dab tsi lawm thiab no. Lawv thiaj li nqis los txog rau hauv no, los saib hauv qab ntoo no ces ub, tsov mas nce heev tiag tiag li. Nce nce ib hmos ntawd mas tej tawv ntoo mas nti pawg lug, ntoo mas nti tawv txaij vog tej ntawd. Tej nyuag rau tsov mas khawb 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 tej ntoo ntawd mas hle tawv tag li no na. Lawv pom li no xwb mas ub, yog ib qho uas txias siab heev. Tos tej neeg dog dig tuaj es tuag tuag los zoo li no lauj. Dab tso mas hlob tiag tiag li, ua rau lawv ces yeej yog ntshai kawg. Tab sis mas yawg Tswv Xob hais tias ua no, peb kav tsij mus txiav ntoo coj los thom nkuaj tso. Lawv sawv daws thiaj li mus txiav ntoo, thau taus thau txuas coj los mus txiav ntoo coj los mus thom nkuaj ib hnub. Thom ib hnub ces nyuam qhuav tau muaj li plaub tsib txheej ntawd xwb na. Hnub ntawd twb tsis tau thiab. Lawv rov qab nce mus pw rau puag saum ntoo lawm. Noj hmo tag nrho xwb ces yeej cuab tib ntxo nce mus nyob lawm puag saum ceg ntoo, daws cov nyuag hlab si ntawm duav coj mus khi rau ntawm tej nyuag ceg ntoo kom yus tsaug zog los txhob poob xwb ntag. Khi duav khi rau ntawm tej ceg ntoo khov khov ces zaum rau puag saud xwb. Tsaus ntuj zus ces hnov tsov quaj npuj nphoos puag tim tej los li. Tsov rov qab los mus nce ntoo ib hmos los nce tsis tau, mus nyob pem tej nyuag ntoo me dhia tuaj los dhia tsis txog, dhia tuaj poob rau puag hauv qab ntoo no xwb, dhia tsis txog rau saum lawv li. Ua ua li no ib hmos los rau kaj ntug, lawv rov qab nqis los saib hauv no mas npaum nkaus li qub thiab no na. Hav nroj ces ntuag thuav npaum nkaus leej twg rho pas nplawm ho pom tsov los mus txauj av hauv tej no mas ua rau av tawm liab ploog xwb. Lawv sawv daws thiaj li rov qab los ua tshais tshuab tshuab noj tag nrho, mus txiav ntoo coj los thom lub nkuaj ntawd dua thiab ntag. Thom hnub ntawd ib hnub ces tau kiag cuaj txheej cuaj tis li tej laus hais lawm lauj. Nyob rau sab saud los meem cuaj txheej, nyob rau ob sab plaub sab tom ntug los meem cuaj txheej tib si. Meem zoo zoo li ntawd tag ces lawv mam li tau luag los pw rau hauv no na. Tuaj tau ob hnub ntawd ces tsuas yog thom nkuaj npua nkaus nkaus xwb ntag. Thaum lawv ua tau li no lawm ces lawv thiaj li nkag los mus nyob rau hauv. Lawv txoj kev mus laij yos hav zoov li ntawd mas yeej tsis zoo mus coob na. Coob kawg los peb leeg plaub leeg xwb, yog mus tshaj ntawd ces ua tsis tau nkuaj nyob lawm. Yog mus coob coob yuav ua cov nkuaj loj loj ces nyuaj nyuaj. Coob kawg los li peb plaub leeg mus rau ob leeg peb leeg ntawd xwb mas twb yog coob lawm. Mus coob ces ua lub nkuaj los ua nyuaj, ho yog mus ib ob leeg xwb mas ua yooj yim. Thaum lawv ua tau li no ces peb tug me thiaj li rauv taws tsuag tsuag ua hmo noj tag nrho xwb ces nkag kiag rau hauv na. Qhov chaw pw ntawd ces txaus nkaus peb leeg pw ua tig cev xwb ntag. Yeej tsis ua lub kom uas dav dav, yog ua dav mas yuav ua ntev, ua lub txaus nkaus pw rau hauv xwb. Yog nruab hnub lawm no ces kuj tsis muaj dab tsi thiab, ho yog hmo ntuj no ces yeej txias siab kawg nkaus li. Ua hmo noj tag nrho tsis tau tsaus ntuj xwb ces yeej nkag mus pw rau hauv li ntag. Nyob rau hmo ntawd ces lawv nqis los pw rau hauv no lawm lauj. Tsaus ntuj zus xwb ces hnov tsov quaj nphuj nphoos puag tim tej los li. Ib nyuag pliag zoj tus ntuj sia nrho uas tsaus kiag ntawm qhov muag xwb ces hnov tsov los mus dawj ntag no na. Nyob rau ncua sij hawm ntawd mas dab tsov heev heev tas zog, yeej tsis muaj ib lub teeb taws kom pom kev li, tsuas yog taws tsau thiab rauv taws xwb. Ces lawv mus nyob rau sab hauv lawm ces yeej tsis muaj taws uas yuav rauv rau sab hauv li, cia li pw maub dub ua cuaj txheej lawm ces ywj tsov dawj xwb ntag no na. Thaum twg yog tsov dawj tuaj yuav txog ces mam li tua xwb ntag. Nyob ib hmo ntawd ces tsov dawj kig kig kooj kooj sab nraum no los lawv pw lawv sab hauv, npaj rawv phom ho mloog ntsoov seb dawj puas tuaj txog lawv xwb ntag. Thaum twg yog dawj tuaj txog ces mam li tua xwb no na. Nyob rau ncua sij hawm ntawd los phom yeej yog muaj tsawg tsawg xwb. Feem coob ces lawv yeej yog siv tej nyuag hneev xub tshuaj xwb na. Cov uas muaj phom mas yog cov neeg muaj nyiaj thiab yog cov mus pha mas lawv thiaj muaj xwb. Ho yog tej neeg dog dig ces lawv tsuas yog siv hneev xub tshuaj ntau. Cov muaj phom los yeej siv txuag txuag xwb na. Ces lawv pab me kwv tij no mas yeej yog cov uas lawv muaj phom txhua tes thiab ntag. Tab sis mas lawv yeej tsis muab phom tua ua dog ua dig li. Yog thaum twg phom nrov lawm ces pom Ntxoov Nyos ntawd mas thiaj li tua xwb no na. Lawv nyob li ntawd los rau ib hmos kaj ntug, tsov kuj dawj dawj los tsis txog rau lawv thiab. Kaj ntug ces tsov mus lawm, lawv mam li tawm los saib ces ub, tsov twb dawj tag muaj li plaub tsib txheej lawm, tshuav kiag li plaub txheej xwb ces los txog rau lawv lawm ntag no na. Yawg Tswv Xob thiaj li hais rau Xaiv Teev thiab Npuag Lis nkawd ob tug hais tias, Ua no, peb mus yos kiag ib nyuag pliag zoj no tso peb mam los kho lub nkuaj no. Tsov dawj ib hmo tsuas los txog li no xwb ces peb tso siab lawm. Rov qab kho tsuag tsuag cov nraum no pav thiab npuj tswg khov kho rau xwb ces yuav li ntawd. Lawv thiaj li mus yos ces tsiaj yeej muaj coob na. Tsiaj los coob tsov los coob thiab ces yeej tsis yooj yim kiag thiab os. Lawv mus yos kiag ib nyuag pliag zoj uas hnub qaij hlo xwb ces yeej los ntawm chaw, tsis tau luag uas kom nyob lig tshaj ntawd. Lawv mus yos tsuag tsuag ib nyuag pliag zoj hnub qaij hlo xwb, lawv kuj tua tau muaj li ob tug nyuag mos lwj uas yeej loj tsawv lawm thiab. Lawv thiaj li muab ev tsuag tsuag coj los rau ntawm chaw. Hmo ntawd ces tsaus ntuj lawm twb ua tsis yeej tseev tsis yeej cov nqaij no li lawm, cia li coj los mus tso tsuag tsuag rau hauv lawv lub nkuaj xwb ces kav liam, tag kis tso lawv mam li tseev thiab mam rauv taws qha no na. Rau qhov tias lawv yuav los txiav ntoo, txiav hmab txiav kav theej tej coj los pav kho lawv lub nkuaj ntxiv thiab. Ces thaum lawv muab cov nqaij ev los tag nrho xwb ces twb lig kiag lawm. Ob tug mus txiav ntoo ho ib tug ua hmo noj xwb ntag. Ob tug mus txiav tsuag tsuag tau cov ntoo tshiab coj los pav kiag tag nrho rau, tus ua hmo noj los ua kiag tau hmo siav, noj hmo tsuag tsuag rau sab nraum no tag nrho xwb. Sawv daws rov qab nkag kiag mus nyob rau hauv lub nkuaj. Nyob rau hmo ntawd mas tsov los dawj heev tiag tiag no na. Muaj txog li peb plaub tug tsov ces yeej zov zos dawj ib hmos nkaus li ntag. Thaum no mas lawv tua tau nqaij tso rau hauv tsw ntshav thiab tsw nyoos lawm. Tsov mas dawj heev tiag tiag lauj. Dawj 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 ib hmos ntawd muaj txog peb plaub tug tsov los mus dawj. Dawj kiag twb dhau los lawm tsib rau txheej uas yuav luag txog lawv, tshuav kiag li peb txheej lawm xwb ntag no na. Tab sis mas ho kaj ntug pom kev ces tsov khiav rov qab lawm xwb. Thaum twb kaj ntug li ntawd mam li tawm los saib, tsov yeej ntxo tej ntoo ntawd ces tawg dawb vog rau ub rau no npaum nkaus li rho taus txhib xwb ntag no na. Tej tsov ntawd los kuj tsis yog cov tsov me thiab, tej tsov qhua nees tsov nplooj suab uas loj loj, cov tsov uas luaj nkaus cov ncaim nees ntawd xwb, los mus dawj ib hmos ces ntxo tej ntoo mas tawg npaum nkaus rho taus txhib. Nyob rau yav uas kaj ntug ntawd ces peb tug me thiaj li sawv los ua tsuag tsuag tshais noj tag nrho, ib tug ces los mus kho lub nkuaj, ho ob tug ces los mus rauv taws qha lawv cov nqaij ntawd ntag no na. Rau rau siab rauv taws qha rau, yav uas tsaus ntuj ces muab cov nqaij tshem cia tag lawm, nruab hnub mam li qha xwb no. Nyob rau hmo ntawd yog hmo thib peb kiag lawm ntag. Lawv cov nqaij uas lawv qha ntawd mas twb yeej qhuav yeeb zog lawm thiab, tiam sis mas lawv yuav muab qha kom qhuav qhuav tso lawv mam li ev los no na. Nyob rau hmo thib peb ntawd, noj hmo tag nrho tsaus ntuj kiag xwb, peb tug me muab cov nqaij ntawd tshem tsuag tsuag coj mus cia kiag rau hauv lub nkuaj, lawv rov qab nkag kiag mus pw rau hauv lawm ntag. Ces thaum no mas twb tsaus ntuj zuag kiag ntawm qhov muag lawm ntag no. Ces ub, ua li cas Xaiv Teev cia li mob mob plab lauj. Qhov no mas ntshe yog dab ua lawm no na. Xaiv Teev cia li mob mob plab ces hais tias, Ub, ua cas noj mov tsis haum plab los cas, cia li mob plab li no, ntshe yuav tawm mus plob sab tso. Thaum no ces yawg Tswv Xob hais tias, Ub, tsis tau na kwv na, tsaus ntuj li no lawm, tsis tau luag tawm rau sab nraud lawm. Tab sis mas Xaiv Teev hais tias, Ub, tsis tau lawm hlob, li cas los mob plab heev, ntshe yuav mus sub tsuag tso, noj cov nqaij ntawd ntshe tsis haum plab. Thaum no ces Npuag Lis thiab yawg Tswv Xob nkawd tsis kam na, hais rau Xaiv Teev tias tsis mus li ntag, yog koj yuav plob sab no ces khawb kiag lub qhov av rau ntawm ko, zaum kiag rau ntawm ces kaum nkuaj uas ces kaum kawg nkaus ntawm ko xwb. Tab sis mas lub nkuaj ntawd los yeej ti ti thiab. Xaiv Teev hais tias tsis tau, kuv plob sab, yog plob sab no xwb mas ntshe yuav tsis tau. Li cas los nyuam qhuav tsaus ntuj zuag li no xwb tseem pom kev me ntsis thiab ces kuv tawm sab nraud. Thaum no ces yawg Tswv Xob thiab Xaiv Teev nkawd tias koj tawm sab nraud ces tsis pub mus deb li ntag na, zaum kiag ntawm ntug nkuaj lub qhov cub cig cig ko xwb ntag. Ces Xaiv Teev hais tias ua ntawd kuv tawm zaum kiag rau ntawd xwb. Xaiv Teev nyuam qhuav tshem tsuag tsuag cov las ntoo ntawd tag nrho, muab txheem kiag rau, nyuam qhuav tawm plaws ua tig kiag pob tw zaum ntua rau ntawd xwb ces hnov tsov dhia vwg ruag pem los xwb ces Xaiv Teev ntsaj ob suab. Thaum no ces Tswv Xob nkawd los yeej npaj rawv phom xwb thiab os. Pom tsov ya daj li los mos nkaus Xaiv Teev xwb ces nkawd tib tsaug phom tam sim ntawd. Tab sis mas cov tsov coob heev ces tsov sib huam hnyev npaum nkaus li aub sib tog sib koom los mus ntawd xwb lauj. Ces tib phom nrov ntwg rau los zoo nkaus li uas tsis raug thiab, rau qhov tias tsov mos yos xwb ces tsuas pom daj li dua ntais rau sab nrad lawm xwb. Ces thaum no tsis pom qab ua li cas lauj, hnov tsov ces sib huam nkig nkig nkaug nkaug nrad ho, hnov Xaiv Teev ces tsuas ntsaj quaj tau ob peb suab, qw tau ob nyuag suab tias pab lauj pab lauj no xwb ces ntsiag zog li ntawd lawm. Thaum nkawd tua tib tsaug phom no los ntshe tsis raug thiab no na, rau qhov tias tsov muab mos vij voog dua ntais rau sab hauv lawm ces nkawd tua siab zog saud lawm. Thaum no ces yawg Tswv Xob tias, Ua cas zoo li no lawm lauj? Xaiv Teev, Xaiv Teev! Hu ob peb suab li no los ntsiag to lawm xwb thaum no. Hnov cov tsov ces sib huam nkig nkig nkaug nkaug npaum nkaus li aub sib huam pob txha nrad lawm xwb lauj. Ob tug ces tshee tshee ho nyob rau hauv ces quaj tsis los kua muag li. Yawg Tswv Xob thiaj li nroo nroo hais tias, Ua cas zoo li no? Peb twb pw tau ob hmos peb hmos no lawm ua cas los rau hmo no es ho yuav muaj tej xwm no lauj? Yawg Tswv Xob nkawd thiaj li muab kiag ob rab phom coj los tshwm tsuag tsuag tau tag nrho. Nkawd nyob kiag rau hauv ces ib nyuag pliag zoj, lub qhov cub uas nyob sab nraum no ntshaus zog xwb, rov qab hnov tsov quaj nphuj nphoo los lawm ntag. Los mus dawj nkuaj ces hmo no ob tug chim lawm na. Tsov tom tau yawg Xaiv Teev lawm, nkawd npau taws. Hnov tsov los mus ntxo ua nkhuj nkhooj nkhuj nkhooj qhov twg ces nkawd tua qhov ntawd lawm xwb ntag. Hnov tsov los mus dawj dawj ntxo ntxo tod teb phom nkig nkuav rau, tshuab plig pleg ntsiag to lawm. Ib pliag zoj rov qab los dawj dawj nrad, twb nkaus phom tib teb rau, tshuab plig pleg lawm xwb. Hmo ntawd ces nkawd tua ib hmos thiab tsov yeej los mus dawj lub nkuaj ntawd ib hmos nkaus. Nkawd yeej tua tua txog rau thaum uas kaj ntug cov tsov mam li khiav tag lawm xwb. Nkawd tua ib hmos li ntawd ces tus raug mob los yeej raug, ho tus tsis raug los nkawd yeej tua tsis raug li thiab no. Rau qhov tias tsaus ntuj tsaus teb nti, hnov nrov nrov qhov twg ces cia li tua mus qhov ntawd xwb thiab. Los rau yav uas kaj ntug ntawd ces ob tug mam li nyob nyob pom kev huv, nkawd thiaj li tawm los rau sab nraum no. Yawg Tswv Xob thiaj hais rau Npuag Lis hais tias, Ub, tsis tau lauj kwv lauj, zoo li no ntshe yog tsov muab Xaiv Teev lawm. Li cas los koj kav tsij ua tshais noj tso cia kuv taug qab no rau nraj hav seb zoo li cas na. Npuag Lis thiaj li tias, Kuv ua tshais noj los tau tab sis mas yog hais tias koj ib leeg xwb tsam koj tsis tau luag thiab, ces wb ob leeg mus taug qab seb zoo li cas lawm tso, yuav ua tshais noj los mam li ua. Thaum no ces Npuag Lis thiab yawg Tswv Xob nkawd ob leeg thiaj li maj mam npaj phom, maj mam taug qab ntawd rau nraj hav zoj mus li plaub tsib dag xwb ces tsov twb muab yawg sib huam noj tag, tsuas yog pom tej nyuag ris tsho ntuag poob pawg lug rau ntawd, ntshav liab vog tej ntawd ho pob txha ces nyob ya ub ya no lawm xwb lauj. Thaum zoo li no ces nkawd quaj tsis los kua muag li, thiaj nroo nroo hais tias, Ab, ua cas yuav zoo li no lawm lauj? Tsuas tau qhov uas nroo nroo thiab xyu xyu cia li ntawd xwb na. Thaum no ces ob tug thiaj li muab Xaiv Teev cov nyuag pob txha uas tsov kwv noj tsis tag ntawd khaws tau ob peb nyuag yav lawm xwb, dua li cov ntau ces tsov yeej muab kwv tag li lawm. Ob tug khaws tau Xaiv Teev cov nyuag pob txha li ntawd los ces nkawd thiaj li muab nqa los rau pem chaw pw pem no. Los txog pem no ua tshais noj tsuag tsuag tag nrho, nkawd thiaj muab cov nyuag nqaij ntawd coj los sib faib, Ev tau li cas los ev, ho qhov ev tsis tau los pov tseg lawm xwb na. Rau qhov tias Xaiv Teev tuag thiab ces tshuav nkawd ob leeg xwb, nqaij los ntau thiab nkawd ev tsuag tsuag cov uas ntshiv ntshiv thiab ev tej qho uas qha qhuav qhuav ntawd lawm xwb. Cov niag tsis tau qhuav ua luam lees ces nkawd muab pov tseg lawm. Thaum nkawd muab cov nqaij sib faib ev tag li no ces ob tug thiaj li kwv phom nqa Xaiv Teev cov nyuag pob txha ntawd ib nyuag qho muaj ib nyuag pob muab kaus hauv lub tsho xwb. Ces nkawd thiaj li los mus tsev lauj. Los mus ib nyuag pliag zoj dhau ntawm nkawd chaw pw ntawd los li ob peb nyuag lav kev rau puag tim no, nkawd thiaj li los muab Xaiv Teev cov nyuag pob txha faus ua dog ua dig rau tim no tag xwb. Ces nkawd cia li ncaj qha los mus tsev li lawm na. Los txog tsev ces mam los tham qhia rau tej niam tej txiv tej poj niam me nyuam hais tias, Ob, nyob rau zaum no peb mus tsis muaj hmoo ces xyov yog ua li cas. Peb twb ua tau lub nkuaj zoo kawg nkaus li, twb pw los tau ob hmo lawm, tab sis hmo thib peb kiag ntawd ces noj hmo tag nrho, peb twb nkag kiag mus rau hauv lub nkuaj lawm. Tab sis mas ua cas thaum ntawd kiag xwb ces Xaiv Teev txawm mob mob plab. Wb hais tias nws mob plab mus sub tsuag los yeej tsis pub nws tawm mus sab nraud, kom nws cia li khawb qhov kiag zaum kiag ntawm peb sab nyuag ko taw uas peb pw ntawm sab ntug nkuaj ntawd xwb los nws tsis kam. Thaum ntawd ces nyuam qhuav tsaus ntuj zuag xwb, nws yuav tawm sab nraud ces txawm yuav tawm li. Wb thiaj tias yog yuav tawm sab nraud ces kom txhob mus deb, zaum kiag ntawm ntug qhov cub ntawd xwb no. Wb yeej npaj phom tib si tab sis mas wb yeej tua tsis tha li na. Tos pom xwb ces Xaiv Teev zaum ntua twb pom daj li pem los mos vij voog dua ntais rau sab nrad. Wb tib tsaug phom rau xyov raug los tsis raug. Thaum no ces tsuas hnov Xaiv Teev qw tau ob nyuag suab ces ntsiag li ntawd lawm. Los piav tej no qhia rau poj niam me nyuam ces thaum no tus quaj los kuj quaj, ho tus hlub los kuj hlub, ho tus ho hnyo hais tias, Ob, nej cov kwv tij mas tawv heev, dab tso hlob npaum li ntawd. Twb paub ntsoov hais tias kev laij yog hav zoov yog ib qho phom sij los tseem yuav mus thiab, ces ntshe yog ev nqaij mus pub tsov xwb no na. Cov yws los yws, cov cem los cem, ho cov hlub los hlub thiab. Tsis pom qab ua li cas cia li kav liam li ntawd li. Los rau ib ob nyuag hli tom qab mam li muab Xaiv Teev tso plig tag, tua ob tug nyuag nyuj rau xwb ces kav liam li ntawd li lawm xwb na. Yeej los tsis pom vaj pom tsev li lawm rau qhov tias tsov muab noj tag li. Dhau li ntawd los yeej tsis muaj leej twg kam mus rau sab roob Xuas Loom ntawd li, rau qhov yeej hnov cov neeg lawv cav cav hais tias yawg Tswv Xab lawv peb kwv tij mus ntsib teeb meem nyob rau zaum ntawd ua rau Xaiv Teev kuj yog raug tsov tom tag lub neej txoj sia thiab. Ces tej neeg lawv yeej tsis kam mus li lawm. Twb nyob los tau ntshe ob peb xyoos rau puag tom qab no, ces txawm muaj ob tug me kwv tij uas yog yawg Txawj Thoob thiab Paj Tsheej nkawd ob tug uas nyiam nyiam laij hav zoov thiab ntag. Yawg Paj Tsheej thiab yawg Txawj Thoob nkawd mas nyob rau ntawm lub zos Tsua Phiaj. Zos Tsua Phiaj thiab lub zos Npoo Phais no mas yeej nyob tsis sib deb na. Muab hais los ces nyob li ib ob nyuag xuab moos kev ntawd xwb. Ces thaum uas yawg Tswv Xob lawv tau mus ntsib qhov xwm txheej uas tsov tom Xaiv Teev ntawd los, tej neeg tham tham, lawv yeej hnov txog tib si thiab. Tiam sis mas txoj kev laij yos hav zoov yog txoj kev nrhiav noj nrhiav haus lawm, kawg nkaus tsis mus los tsis tau. Ces ob tug me kwv tij no thiaj mus thiab no na. Yawg Txawj Thoob thiab yawg Paj Tsheej nkawd mas yog ob tug maum pha uas siab tawv tawv tag zog thiab. Tej neeg dog dig ces lawv yeej tsis kam mus li lawm ntag. Tab sis mas yawg Paj Tsheej thiab yawg Txawj Thoob nkawd kuj yog ob tug maum pha laus uas siab tawv kawg nkaus li. Ces nkawd ob tug me kwv tij no thiaj li sib tham sib yaum hais tias nyob los tsis ua dab tsi ces kom nkawd sib ua luag tuaj mus laij yos hav zoov nyob rau sab roob Xuas Loos ntawd, tuaj mus rau thaj tsam ntawm qhov thaum uas yawg Tswv Xob lawv tuaj ntag no. Tus kwv uas yog yawg Paj Tsheej no kuj hais rau yawg Txawj Thoob hais tias, Ub hlob, nyob rau sab ntawd es thaum ntawd yawg Tswv Xob lawv mus, tsov twb tom Xaiv Teev lawm ne, puas yuav tau luag los tsis tau luag? Yog hais tias tsis tau luag no ces wb txhob mus. Thaum no ces yawg Txawj Thoob kuj tias, Yog koj ua kwv ho hais li ko los wb mus tsis txog rau sab roob Xuas Loos ntawd, es cia wb mus rau sab uas Phuv Cas ntawd los yog ntawm sab uas Phuv Caum ntawd no na. Ces Phuv Caum Phuv Cas mus rau ntawm roob Xuas Loos uas yog yawg Tswv Xob lawv tuaj mus ntawd mas ib nyuag ncua yeej deb tsawv lawm thiab sib kem ib nyuag qho li ob peb lub roob loj lawm thiab no los mas. Ces yawg Txawj Thoob nkawd ob tug me kwv tij thiaj li tuaj. Ces nkawd kuj tsis yog tuaj rau sab roob Xuas Loos ntawd na, nkawd tuaj rau ntawm sab Phu Cas Phu Caum xwb. Ces ob tug tuaj ib nyuag tav su ntau xwb twb txog rau sab ntawd lawm, rau qhov tias sab ntawd mas yeej tsis tshua deb pes tsawg, yeej keev muaj tej neeg uas laij txog zaum puav nyuaj thiab. Tiam sis mas hav zoov yeej txias tib yam nkaus li os. Nyob rau lub ncua tsam thawj tej niam tej txiv thaum ub ntawd mas luag tej hais tias dab tsov hlob hlob, mas ua li luag tej hais neeg tsawg dab ntaus xwb na. Tej txiv tsev txoj kev laij yos hav zoov nrhiav noj nrhiav haus mas kuj yog phom sij kawg nkaus li. Nyob muaj li tej pab ces kuj mus los tsis muaj dab tsi, ho muaj tej pab uas cov tsis paub tab pes tsawg ces mus yeej raug tsov tom lawm ib ob tug. Tab sis mas txoj kev nrhiav noj nrhiav haus kawg nkaus rau qhov ntawd, txawm phem zoo los yuav tau mus li thiab no. Ces yawg Paj Tshawj nkawd ob tug me kwv tij no thiaj li tuaj. Nkawd tuaj ib nyuag tav su ntau ces tuaj txog ntua rau sab Phu Cas ntawd. Hav zoov mas yeej loj kawg nkaus thiab tej tsiaj mas yeej muaj coob heev na. Hneev tsiaj ces yeej lwj hlaws rau ub rau no, ua rau nkawd yeej yog muaj siab kawg nkaus li ntag. Yawg Txawj Thoob thiaj li hais rau Paj Tsheej hais tias, Ub me kwv, nyob rau sab no yeej muaj tsiaj kawg thiab, tab sis mas tej nyuag hneev tsov hneev nqaij pom no yeej coob kawg nkaus. Pom raws tsiaj tej no mas hneev taw zij zog xwb, ib sij pom tom ib tug tsiaj qhov no ib sij pom tom ib tug tsiaj qhov tod, pom pob txha ces tshiab tshiab qub qub xwb no na. Yawg Txawj Thoob thiaj li hais rau yawg Paj Tsheej hais tias, Me kwv, cia wb txhob pw rau hauv av, txhob thom nkuaj pw tso, wb tuam lawj rau puag saum ntoo pw xwb thiaj li tsis ntshai. Rau qhov hnov hais tias nyob li uas yawg Tswv Xob lawv pab kwv tij lawv tuaj, lawv thom nkuaj pw, tsov thiaj li muab tau xaiv teev lawm. Yog li no ces wb txhob thom nkuaj na, wb kav tsij tuam lawj uas pw rau puag saum ntoo pw tej qho kom siab siab xwb ntag. Yawg Txawj Thoob kuj hais li no rau yawg Paj Tsheej thiab. Ces yawg Paj Tsheej los yog tus kwv xwb, nws kuj hais rau yawg Txawj Thoob tias, Ua li ntawd, koj ua tij lawm, koj pom zoo li cas ces ua li ntawd xwb los tau. Ob tug thiaj li txiav tsuag tsuag ntoo coj los mus tuam lawj rau puag saum ntsis ntoo na. Saib tsuag tsuag tej ntawd tej tsob ntoo uas ntxim li nce tau los yog muaj hmab nreeg mas thiaj tau xwb. Yog cov ntoo uas tsis muaj hmab nreeg ces yeej yiag qaim rau puag saum tej yeej nce tsis tau li os. Nkawd txiav tau ntoo coj los pav tsuag tsuag ib nyuag pob ces muab kav theej khi kiag rau. Thaum no ces ib tug nce kiag rau puag saum ntsis ntoo, mam li dauv kav theej coj los khi tsuag tsuag cov ntoo uas yuav coj mus tuam lawj ntawd, muab rub coj mus tso kiag rau puag saud, pav tsuag tsuag tau lub lawj txaus nkaus nkawd ob tug me kwv tij zaum. Thaum no ces yuav luag tsaus ntuj lawm. Nkawd thiaj li nqis los ua hmo noj tsuag tsuag tag nrho xwb ces ob tug me kwv tij nce kiag mus pw rau puag saud lawm ntag na. Nyob rau ncua tsam thawj ntawd mas dab tsov hlob hlob tas zog, yeej tsis tau luag lam pw rau hauv tej av no li. Yog pw rau hauv no mas yuav tau thom nkuaj kom zoo zoo mas thiaj li tau luag pw. Yog ua tej nyuag tsev pheeb suab pw xwb ces yeej raug tsov tom li xwb ntag no. Ces ob tug me kwv tij mus pw nyob rau puag saud hmo ntawd. Nkawd nyuam qhuav tuaj txog tsis tau mus laij yos kuj tsis muaj ntxhiab tej thiab, kuj tsis hnov tsov los ua li cas rau nkawd, tab sis mas yeej hnov tsov quaj nphuj nphoos puag tim tej li thiab no na. Hmo ntawd ces nkawd ob tug me kwv tij thiaj li lam khooj lam pw rau puag saud. Tsuas yog hais tias lam pw xwb yeej tsis muaj ib qho chaw kom zoo zoo pw es tso zog tau ywj siab li na. Nyob rau puag saum ib nta ntoo xwb ces no los no, pw mas lam hais tias pw xwb ho pheeb ib rau ntawm tej ces ncaws nruj nris li ntawd xwb. Nkawd ob tug me kwv tij nyob nyob los txog yav uas ib tag hmo dua, thaum uas no no kiag ntawd lawm, ua li cas txawm hnov ib lub suab hu luj loos puag sab tim, sab uas roob Xuas Loos tid tuaj na. Hnov lub suab hu hu puag tid tuaj zoo ib yam suab neeg hu ntag, ntxhe ntws puag sab tim pob tsuas tuaj ntag. Yawg Txawj Thoob twb mloog ntev loo, hnov hu sib nrhav hu muaj li plaub tsib suab li ntawd puag tid tuaj na. Yawg Txawj Thoob thiaj li tsa kiag yawg Paj Tsheej hais tias, Ub me kwv, koj sim sawv los nrog kuv mloog thiab seb ua li cas muaj tej lub suab txawv npaum li no, es puas yog suab neeg los tsis yog? Ua cas ntuj teb tag hmo li no es yuav muaj tej lub suab txias npaum li no? Tus kwv Paj Tsheej thiaj li sawv tsees mos qhov muag tsaus tsi los zaum ntua mloog. Ob tug me kwv tij mloog ces ub, yog tiag lauj. Lub suab ntawd mas ib sij hu ib lwm nkoov zim pem tid tuaj li, yeej yog lub suab neeg lawm ntag. Ces ob tug me kwv tij mloog mloog ub, txias siab ua luaj li, cas lam muaj tej yam txawv npaum li no. Ntuj teb tag hmo li no yeej tsis muaj leej twg yuav qw luj loos li ntawd pob, los yog muaj neeg tuaj mus laij nyob rau sab tid thiab. Tab sis mas yeej ntxim li yuav tsis muaj neeg tuaj na, ntshe tsuas yog muaj wb xwb. Tab sis ua cas ho muaj leej twg hu hu li ntawd thiab? Ua rau ob tug ces kuj yog ke poob siab ke ntshai thiab, tiam sis mas li cas los kuj yog maum phas ces siab tawv thiab na. Qhov uas ntshai ntawd mas yus yeej muaj tso xoom xaim, tiam sis mas yus lub siab tawv tawv ntawd nws ntaus tau yus lub siab ntshai ntawd. Ob tug me kwv tij thiaj nyob nyob, yeej hu li ntawd los ntev loo muaj li ib ob xuab moos tom qab ces mam li ntsiag lawm. Thaum ntsiag lawm ces kuj yog tsis muaj dab tsi thiab. Nyob nyob los rau yav uas kaj ntug, ob tug me kwv tij thiaj li nqis los rau hauv no, los rauv taws ua tshais noj tsuag tsuag tag nrho ces nkawd thiaj li mus yos ntag. Mus kiag ib nyuag pliag zoj xwb ces pom hneev tsiaj tshiab khiv rau ub rau no. Ob tug me kwv tij thiaj li taug nrawm nroos ib pliag zoj, nkawd kuj mus tua kiag tau ib tug mos lwj loj kawg nkaus li thiab. Yog nkawd ob tug me kwv tij xwb ces yeej txaus nkaus ev lawm na. Muab hais los yog ev nqaij nyoos xwb mas twb ev tsis tag lawm, tiam sis mas yog muab qha kom qhuav qhuav ces tab tom txaus nkawd ev xwb thiab os. Ces yawg Paj Tsheej nkawd thiaj li muab hlais tsuag tsuag tau cov nqaij ntshiv ntshiv tag nrho, yeej tsis yuav cov pob txha li na. Yuav kiag cov nqaij ntshiv ntshiv xwb, nkawd muab ev tsuag tsuag los txog ntua rau tim chaw tim no. Thaum no mas tab tom yuav luag tav su ntawd xwb. Ces yawg Paj Tsheej thiaj li hais rau yawg Txawj Thoob hais tias, Ub tij laug, li cas los ntshe wb txhob pw rau saum ntoo lawm. Luag tej laus hais tias pw saum ntoo dab qhuas tsis pov hwm, thiaj li hnov tej suab txawv txawv li nag hmo uas wb hnov ntawd. Ces li cas los tam sim no nyuam qhuav tav su li no xwb, koj kav tsij mus txiav ntoo coj los rau wb thom nkuaj tso, kuv muab cov nyuag nqaij no hlais ib nyuag pliag zoj no kom wb thom tsuag tsuag seb puas tau ib lub nkuaj uas txaus nkaus wb ob leeg pw. Rau qhov tias wb ob leeg xwb ces wb thom li peb txheej xwb los tau lawm. Yog hais tias coob leej es txiav cov ntoo kom ntev mas tej zaum nyuaj, tab sis mas wb ob leeg xwb ces txiav kiag cov nyuag ntoo ob nyuag dag ntawd xwb, coj los thom tsuag tsuag kom txaus nkaus wb pw xwb tso, pw rau hauv no es thiaj li tsis hnov tej nyuag suab txawv txawv li ntawd. Yawg Txawj Thoob kuj tias, Ua li ntawd los mas, yog koj ua kwv ho pom zoo li ko no los ua li koj hais thiab. Yog hais tias yuav pw saum ntoo pw puag saud los no li no siab li siab, cua tuaj nplawm ntws tsis tau zoo tsaug zog li. Es yog koj ua kwv hais li ntawd lawm no ces koj kav tsij tseev cov nqaij ko tso, kuv mam li mus txiav ntoo coj los thom kom tau lub nkuaj. Thom tsis ntau txheej los li peb txheej xwb, wb lam pw hmo no nyob rau hauv no seb puas muaj dab tsi. Ces yawg Txawj Thoob thiaj li mus txiav ntoo na, thau kiag rab nyuag taus hauv hnab coj los txog ntua ces tawm kiag ko rau, rau siab ntso mus txiav tsuag tsuag ib nyuag pliag zoj tau cov ntoo luaj nkaus plab hlaub luaj ncej puab no coj los tso pawg lug, ces muab sib thom sib qiab tsuag tsuag rau ntawm cov nyuag kis ntoo. Tej qho ho tsis muaj ntoo los txhos tswg npuj kiag rau, tej qho ho zoo pav los pav tsuag tsuag kav theej zoj khov kho rau. Ces ua kiag ib nyuag pliag zoj uas yuav luag tsaus ntuj ntawd xwb ces twb yuav luag tau lawm na, tau kiag ob txheej lawm ntag. Ces yawg Paj Tsheej thiaj li muab cov nqaij ntawd tseev tsuag tsuag tso tseg kiag, los nrog yawg Txawj Thoob ua tsuag tsuag kom tau qhov chaw pw tso. Cov nqaij ces li cas los tag kis nkawd mam li qha no. Ces yawg Paj Tsheej nkawd thiaj li sib pab los ua tsuag tsuag tau kiag lub nyuag nkuaj ntawd xwb. Thaum no ces tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm thiab. Nkawd mam li los ua tsuag tsuag ua ceev ceev ua kiag tau hmo noj, noj mov kiag tag nrho xwb ces ob tug me kwv tij nkag kiag mus pw rau hauv lub nyuag nkuaj lawm ntag. Rauv taws ntws cig ntsaj thuav rau sab nraum no. Nkawd nyuam qhuav nkag kiag mus pw nthi qhau cev kiag rau sab hauv. Yam hais tias lig kawg los ntshe yog li 8 moos 9 moos ntawd xwb no na. Ces ua li cas hnov hnoos muaj li ob suab peb suab ntawm nkawd pw ntawd rau sab hav tid tuaj xwb. Nkawd hnov li no ces poob siab nthav, ob tug thiaj li sawv tsees los zaum, koj los yeej hnov kuv los yeej hnov thiab. Yawg Paj Tsheej thiaj hais kiag rau yawg Txawj Thoob hais tias, Ub hlob, ua li cas muaj tej lub suab es hnoos txawv npaum li no, koj hnov ne puas yog suab hnoos los yog suab tsiaj tej quaj xwb? Yawg Txawj Thoob thiaj tias, Npab, kuv mloog mas zoo nkaus li yog neeg thiab na. Ua cas ntuj teb tag hmo li no lam muaj tej lub niag suab hnoos meej nriav li ntawd tig tuaj? Ob tug me kwv tij nyob nyob ib nyuag pliag zoj nkawd tsis tau pw os, nkawd cia li sawv los zaum. Ua cas lub qhov cub nraum no ib nyuag ntshaum zog xwb, tseem sim hnov zoo nkaus li maub cov nyuag hav nplooj ntse hav qhauv zig zuag zig zuag zig zuag los lawm ntag. Thaum uas los deb li ntawd mas nkawd mloog ces zoo ib yam tsiaj los no, zoo ib yam tej tsiaj uas plaub txhais tes taw maj mam los ntag. Tab sis mas cas thaum los yuav luag txog rau ntawm nkawd ces zoo nkaus li neeg los lawm, hnov zoo nkaus li ob sab taw mus kev rig ruag rig ruag no los. Ua li cas los tshwm plaws rau ntawd, nkawd ntsia zoj ces ub, yog Xaiv Teev ntag no na. Rau qhov tias lawv ob lub zos no mas yeej nyob tsis sib deb li. Yawg Txawj Thoob thiab Xaiv Teev lawv cov no mas lawv yeej sib paub zoo zoo thiab. Ces ua li cas yog Xaiv Teev ntag los zaum ntua rau ntawm sab nyuag ntug cub ntawd ces los dig dig lub qhov cub ntawd zoo li uas los mus dig kom tuag no na. Los zaum ntua rau ntawd ces yog neeg mas los tsij taws kom cig os, tiam sis mas yog tej nyuag dab phem no xwb ces nws los dig lub qhov cub kom tuag no na. Mas qhov no muab tham ib qho rau peb sawv daws mloog ua kev kawm los yog ua kev paub. Tej laus thaum ub luag yeej keev hais tias dab tsov hlob hlob li no, yog mus laij yos hav zoov, txawm yog yus tej neeg los kav liam, yog nws los txog ntua lub qhov cub cig cig, nws los tsij kiag cov tw taw uas kug tag ntawd rau hauv lawm no ces yog neeg ntag. Ho yog hais tias lub qhov cub nws twb tuag los tseem muab dig kom tuag ntxiv thiab no ces tus no tsis yog neeg li no na. Yog neeg tiag tiag mas los txog ntua, lub qhov cub ntawd txawm tuag lawm los nws yeej tsij tsuag tsuag cov tw taw rau hauv kom cig tuaj li. Tab sis tsis yog neeg ces muab thau thiab muab ua kom qhov cub tuag xwb no. Thaum nkawd ntsia zoj li no ces yawg Txawj Thoob thiaj tias, Ub, ua cas txawv tag npaum no me kwv? Tus ntawd koj ntsia ne puas yog Xaiv Teev? Tus kwv Paj Tsheej saib los nws yeej hais tias, Ub, zoo nkaus li yog tiag. Ua cas twb hais tias yawg Tswv Xob lawv tuaj mus laij yos hav zoov es nqaij pom muab Xaiv Teev lawm no, cas twb tau npaum no xyoo lawm es Xaiv Teev ho tseem nyob ntawm ko? Thaum ob tug me kwv tij sib tham li no mas nkawd tsuas tham ntxhi xwb na. Nkawd tsuas tham li no luj loos luj loos ho sib tham ntxhi yau yau li ntawd xwb, cas cuag nkaus li tus nraum no hnov thiab ntag. Txawm hais rau nkawd hais tias, Ub, peb tuaj yos kawg los mas, tab sis mas xyov ua cas hlob Tswv Xob nkawd na, coj kuv tuaj pov tseg tau npaum no xyoo es nkawd cia li khiav los lawm xwb. Peb sawv daws tuaj yos hav zoov tiag, tab sis mas nkawd tsis tos kuv li, nkawd siab phem, nkawd muab kuv tuaj nrauj zoo es nkawd cia li khiav los lawm xwb na. Kuv nyob tos tav ntuj no los yeej tsis pom nkawd tuaj nrhiav kuv li. Ho zoo rau qhov tias kuv hnov neb phov phov, kuv xav tias tsam muaj neeg tuaj yos no, kuv thiaj li los saib xwb. Txawm hais li no rau nkawd na, ces yawg Txawj Thoob nkawd ob tug me kwv tij sib sib ntsia xwb tsis pom qab ua li cas, tsis tau luag teb thiab, koj ntsia kuv kuv ntsia koj. Ua cas txawv tag npaum no es twb tau ntau xyoo no, Xaiv Teev tseem nyob no. Ces ub, tsis pom qab ua li cas lauj, cuag nkaus li paub nkawd thiab ntag no na. Thiaj tias, Ub, hlob Txawj Thoob, neb ob tug me kwv tij tuaj yos puas yog? Nag hmo uas qhov hu hu ntawd ces yog kuv hu neb ntag los mas. Kuv xav hais tias tsam yog hlob Tswv Xob nkawd tuaj nrhiav kuv no, tab sis mas nag hmo kuv hu hu ua cas tsis muaj neeg teb kuv li. Hmo no kuv thiaj li txhob txwm los nrhiav ntag, ua cas yog neb? Hais cuag nkaus li paub ntag no na. Thaum no ces yawg Txawj Thoob nws yog tus laus zog nws yeej paub tab, tab sis mas tsis pom qab ua li cas, ces nws thiaj li txawm teb kiag rau hais tias, Yog wb kawg los mas, wb tuaj laij yos hav zoov, es yog ua li cas nej twb tuaj mus yos hav zoov no twb tau ntev xyoo no lawm es cas koj tseem nyob ntawm ko? Tus nyuag tsov uas txia ua Xaiv Teev ntawd thiaj li hais tias, Twb yog li puag ta kuv qhia rau neb ntawd xwb. Hlob Tswv Xob nkawd siab phem, nkawd coj kuv tuaj nrauj zoo ces kuv cia li nrhiav tsis tau kev los lawm xwb, es kuv thiaj li nyob tav ntuj no lauj. Zoo rau qhov neb tuaj lawm ces zaum no kuv mam li nrog neb mus tsev. Hais li no ntag na, txawm thov hais tias kom nkawd qhib tso yuav los nrog nkawd pw rau hauv. Nws nyob rau sab nraud nws tsis tau luag no. Thov li no tab sis mas yawg Txawj Thoob kuj tias, Ub, tsis tau na, li cas los lub chaw no wb ua txaus wb ob leeg pw xwb es koj lam khooj rau sab nraum ko. Txawm hais rau yawg Txawj Thoob hais tias, Ob, txhob ua ko mas, txawm li cas los peb yog kwv yog tij yuav tsum sib hlub hos. Kav tsij qhib tso, kuv yuav los nrog neb pw hauv ko, kuv tsis tau luag nyob sab nraum no, tej nyuag dab tsov hlob hlob li. Hais li no rau yawg Txawj Thoob thiab Paj Tsheej nkawd thiab no na. Ces ob nkawd sib ntsia lauj, koj ntsia kuv kuv ntsia koj. Tus nyuag nraud mas thov ob laj peb lwm hais kom nkawd qhib tso yuav los nrog nkawd pw li no. Tab sis mas yawg Txawj Thoob thiab yawg Paj Tsheej nkawd yeej hais tias, Koj txhob tu siab na, li cas los wb tsis paub tias koj nyob qhov no ne, wb ua lub kom loj. Wb lub chaw no wb tsuas ua txaus nkaus wb pw xwb es koj txhob tu siab. Yog li cas koj yuav pw no los cia lwm hmo mam li kho kom dav zog es txaus koj pw tso koj mam li los. Hmo no ces koj ua siab pw nraum ko, nyaj tsis muaj dab tsi, wb twb pw rau hauv no thiab. Tab sis mas cuaj kaum los tus nyuag nraud tsis kam li no, sib cam tsis mus tsis los ntev loo lauj. Thaum no ces zoo nkaus tus nyuag nraud npau taws lawm ntag, thiaj hais tias, Npab ua cas peb ua kwv ua tij nyob txawm tsis thooj zej koom zos los twb nyob tsis deb tsis ze, ua cas neb ob tug ko es yuav mus coj li ne? Hais nyooj lawj hos lub suab txawv zog lawm ntag no na. Thaum no ces yawg Txawj Thoob kuj tsis pom qab ua li cas, thiaj li hais rau hais tias, Ub, kwv Xaiv lauj, yog hais tias koj yuav pw tiag mas li cas los cia lwm hmo tso na. Tus nyuag ntawd nyooj zawg zog lawm ntag, nyooj kiag hais tias, Kwv tij npaum nej thiab peb no, tsis kam los tsuav tsis tu siab xwb los mas. Hais lus nyooj zawg zog ho zoo nkaus li npau npau taws lawm no na. Yawg Txawj Thoob thiaj li hais ntxiv noog kiag rau ntag, nws txhob txwm noog seb teb puas tau ntag no, thiaj hais tias, Ub, kwv Xaiv, es twb hnov hais tias Tswv Xob nej tuaj laij yos hav zoov es nqaij pos muab tau koj lawm no ne. Ua cas twb tau ob niaj peb xyoos no es koj ho tseem nyob ntawm ko es yog ua li cas tiag mas? Yawg Txawj Thoob noog li no los tsis teb li na thaum no na, nyob tib tug dub txig ho ncaws hau thawv tho rau ntawd, zoo li noj dab tsi npuj npawj npuj npawj rau ntawm ntug cub ntawd. Yawg Txawj Thoob rov qab noog dua, noog los tsis teb, hais lus rau los tsis teb li lawm ntag. Yawg Txawj Thoob nkawd ob tug me kwv tij thiaj li muab phom coj los npaj zoo zoo nyob twj ywm, ntsia ntsoov rau sab nraum no lawm xwb. Tab sis mas zoo li tus nyuag ntawd xyov yog los dig hluav ncaig noj los xyov yog ua li cas li, muab lub qhov cub ntawd mas tshum tas zog kom tuag xwb no na. Tsis yog hais tias yuav tsij taws rau kom cig ho muab tshum muab dig zoo nkaus li uas muab tej nyuag ncaig hauv dig rau ub rau no muab cov nyuag tw taws thau li. Yawg Txawj Thoob thiaj hais rau tus kwv Paj Tsheej hais tias, Tsis khwm na me kwv na, tus no li cas los yuav tsum tsis yog Xaiv Teev li ntag. Xaiv Teev mas raws li lawv tham yeej tuag muaj chaw muaj ntxa, Tswv Xob nkawd yeej muab faus lawm no. Zoo li no mas tej zaum yeej yog tej nyuag tsiaj phem lawm xwb. Tej laus hais tias dab tsov hlob hlob ces yog zoo li no ntag lauj. Yog ntxov paub hais tias zoo li no mas cia wb pw wb rau puag saum lawj tej zaum yuav tsis muaj tej no. Li cas los muab phom coj los npaj zoo zoo na. Ob tug me kwv tij ces sib ntxhi chuj chaus li no rau hauv lawm xwb. Nyob nyob ib nyuag pliag zoj, tus nyuag ntawd muab lub qhov cub ntawd dig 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 zoo nkaus lub qhov cub cia li yuav tuag ces thaum no nkawd saib ces ub, zoo nkaus li pom txawv zus txawv zus lawm ntag na. Thaum uas lub qhov cub ntawd tuag zus tuag zus ua tsaus zus tsaus zus ces pom zoo nkaus li muaj ko tw hos lub pob ntseg ntev zus ntev zus tuaj lawm ntag. Tab sis mas cua tib ntsawg tuaj, cua tuaj ib nthwv tib ntsawg lub qhov cub ntawd, cov ncaig liab ploog ntsa vum ces nkawd saib zoo li yog Xaiv Teev. Tab sis mas thaum cua tsis tuaj lub qhov cub ntawd ntshau zus ntshau zus ces pom zoo li txawv zus txawv zus, ho zaum rau ntawd los zoo nkaus li khoov zus khoov zus lawm ntag no na. Ib nyuag pliag zoj cua nplawv ntws, cua rov qab tib ntsawg tej nyuag txim taws ya liab vog, pom kev ntsa vus tuaj, nkawd saib ua cas rov qab yog neeg dua no. Thaum no ces nyuaj siab lauj, yawg Txawj Thoob thiaj tias kwv lauj, tsis khwm lauj tus no, li cas los ntshe nws los thab wb li lawm ntag. Nkawd thiaj li nyob twj ywm rau hauv yeej tsis ntsais muag ntsia ntsoov taw phom ntshis rau lawm xwb. Ces tib nyuag pliag zoj, tus nyuag ntawd tig loo los hais lus rau yawg Txawj Thoob nkawd ntag no na. Thiaj li tias ua no mas, yog neb tsis kam kuv los pw hauv ko no ces thov haus ib kab luam yeeb seb ua li cas sab thiab nqhis luam yeeb ua luaj no. Yawg Txawj Thoob thiaj tias, Ab kwv Xaiv Teev, ib sim neej koj twb tsis haus luam yeeb sav, ua cas koj ho taij luam yeeb haus? Thiab wb los twb tsis haus luam yeeb thiab es tsis muaj luam yeeb rau koj haus. Ces tus nyuag ntawd thiaj tias, Tau ntev ntev nqhis nqhis lawm xav haus, neb yeej npaj tau kawg ib leeg ib kab nyob ntawm ko ne, xav haus kab ntawm ko ntag. Txawm hais li no na, yawg Txawj Thoob thiaj li hais kiag rau tus kwv Paj Tsheej hais tias, Me kwv lauj, zoo li no mas tus no yuav tsum yog tej nyuag dab tsov phem li lawm ntag. Twb pom ntsoov hais tias wb ob rab phom taw ntsees ntawm no, nws ho txawm hais tias yog luam yeeb xav haus thiab. Yog zoo li no ces yeej txhob txwm los sim wb li lawm ntag. Yog wb txuj tsis luaj li nws ces wb raug nws ua zaub li na. Ho yog wb txuj luaj nws ces tej zaum wb yuav dim thiab. Tus kwv Paj Tsheej thiaj tias, Yog li ntawd wb yuav ua li cas hlob? Zoo li no lawm kawg tswv yim lawm seb koj yuav ua li cas lawm xwb. Yawg Txawj Thoob thiaj tias, Tsis txhob txhawj thiab, ces wb mam li sim kom tag wb txuj seb zoo li cas. Yawg Txawj Thoob thiaj li hais kiag rau tus nyuag dab tsov nraud hais tias, Ua no los mas Xaiv, yog tias koj yuav haus luam yeeb no ces koj tig los sab nrad, es cia wb ntim tau thiab npaj tau tso wb mam li muab rau koj. Wb tseem npaj xwb ces koj tig los ntsia wb li no ces wb txaj txaj muag wb npaj tsis tau. Es yog koj yuav haus luam yeeb no ces tig sab nrad na, yog wb kauv tau luam yeeb no wb mam li hais koj tig los. Tus nyuag ntawd tig loo rov rau sab nrad lawm ntag. Yawg Txawj Thoob thiaj li ua tsuag tsuag ib zaj khawv koob, tshuab kiag peb pas rau ntawm xib teg, tsuab kiag peb lub av coj los tso plhuav rau ntawd. Nws thiaj li npais kiag hais tias, Ua no na, thov txog koj tim tswv li xeeb teb xeeb chaw ntawm no, cuaj lub roob cuaj tug xeeb koob yim lub hav yim tug xeeb tsa, cuaj peev nom koom peev tswv uas kav rau thaj av thaj hav zoov ntawm no. Tsis hais peb tib neeg peb tsiaj li yeej nyob saum npoo av noj saum npoo av loj noj av loj xwb. Tus nyuag no yog neeg zoo tiag ces tsis pub tua kom nrov, ho yog neeg phem yog tsiaj phem txhob txwm los nrhiav teeb meem rau wb los txwm ua rau wb xwb. Tseev kom kuv tua rab phom no mas kom nrov ntag na. Nws npais li no tag nrho, ces muab kiag qhov nyuag av ntawd tso plhuav rau hauv thiab rho kiag peb txog plaub xib nywg. Plaub xib nywg no mas tej laus hais tias yog txiv neej qhov plaub chaw mos ntag no. Rho kiag pov rhees rau hauv ua tsuag tsuag li ntawd, ntsaws nkaus rau hauv tus kwv uas yog yawg Paj Tsheej rab phom tag nrho thiab. Ces thiaj li hais kiag rau yawg Paj Tsheej hais tias, Me kwv na, zaum no ces tsis yog ib ciaj ob tuag xwb ntag. Koj ntsia yog kuv rab phom tsis nrov lawm ces koj rab mam li tua sab tom ko tuaj, tua kiag ntawm kuv qhov tsos no tuaj ntag. Muab tais kiag rau hauv yawg Txawj Thoob qhov tsos lawm thiab os. Thaum ntawd mas tus kwv Paj Tsheej nyob rau pem toj zog, ho yawg Txawj Thoob mas nws nyob rau nram hav zog ces nws cev kiag nws rab rau ntawm lub qhov nkuaj ntawd rau sab nraud ces tawm kiag lub ntsis phom txog ntua rau nraud ntag no. Ho tus kwv Paj Tsheej rab ces muab tais kiag ntawm uas yawg Txawj Thoob qhov tsos, cev kiag rau ntawm sab nyuag qhov nkuaj thiab. Yawg Txawj Thoob thiaj li hais tias, Kwv Xaiv Teev, kauv tau luam yeeb lawm koj yuav haus ces tig los haus lauj. Ces nyooj zog nrad los tias, Tau lawm ntag puas yog? Xav sim seb qab npaum li cas, rau qhov tias tau ntev no tsis tau haus luam yeeb lawm, tej zaum ntshe yuav qab os. Hais li no thiab, yawg Txawj Thoob thiaj tias, Qab xwb los mas, yog hais tias koj yog ib tug zoo neeg tiag tiag ces tej zaum yuav tsis qab thiab, tab sis mas koj yog ib tug uas tsis zoo neeg no ces tej zaum yuav qab heev os. Ua zoo tsam koj lam txham nawb. Tus nyuag ntawd thiaj tias, Tsis txham ib zaug li, npaum li no lawm kuv yeej tsis txham li ntag na. Yog kuv tseem txham thiab mas kuv yuav tsis haus. Cev loo rau ces npuav nkaus ntawm ntsis phom ntag. Yawg Txawj Thoob hu kiag niam hu kiag txiv nyem tib teb nrov ntwg ua nwg ntog vij voog ntawd rau nram hav zog, nroo nroo ho ntsaj ntsaj rau nrad. Thaum no mas tsis yog ntsaj li suab neeg ntsaj no na, ntsaj ntsaj ho nyooj nyooj zoo ib yam li suab tsov lawm ntag. Ces yawg Txawj Thoob tias, Khwv lawm lauj me kwv lauj, tus no mas yog ib tug tsiaj phem xwb. Npais tag li no tua phom nrov ntwg lawm ces nws yeej tsis dim li lawm. Ob tug nyob nyob ib nyuag pliag zog ces lub suab nroo nroo ntawd mam li ntsiag lawm na. Thaum ntsiag lawm ces tej huab cua mam li tus, Nkawd nyob nyob ib nyuag pliag zoj tsis muaj dab tsi, yawg Txawj Thoob thiaj tias, Me kwv, tsis muaj dab tsi lawm, kav tsij pw. Ces nkawd kuj pw pw los txog rau ib tag hmo, ua li cas hnov nroo nroo hom ntsaj ntsaj nrad tuaj, hnov zoo li quaj quaj nrad tuaj ntag no. Hnov zoo li muaj tej nyuag suab tej me nyuam yaus sib tham ua ntshov tsuam sab nrad tuaj. Yawg Txawj Thoob thiaj li hais rau tus kwv tias, Me kwv, muab koj rab phom coj los tua ib teg lawm nrad soj, ua li cas cov nyuag no es tsis txaj muag rau wb li. Wb nyob wb ntuj kaj na tseem los thab wb thiab, ua cas tseem muaj plhus ua luaj ne? Yawg Txawj Thoob cem cem li no ces muab kiag rab nyuag phom taw ntshis rau nrad nyem tib teg nrov nkig nkuav ua nwg ncho pa auv niab tag nrho, mloog zoj cov suab ntawd ntsiag tus kiag lawm ntag. Yawg Txawj Thoob nkawd ob tug me kwv tij thiaj li nyob nyob ib nyuag pliag zoj, tsis muaj dab tsi ntxiv lawm. Yawg Txawj Thoob thiaj li hais rau Paj Tsheej hais tias, Me kwv, tsis muaj dab tsi lawm, hmo no ces tej zaum yuav tiav li no lawm xwb, nkawd kav tsij pw. Ob tug thiaj li qhau cev pw los rau yav uas twb yuav kaj ntug ntawd. Thaum no mas no no tag zog ces tsis tsaug zog lawm na. Nkawd tseem sawv los zaum, ua cas hnov cov nyuag suab sib tham zom zaws hla sab hav tid, zoo ib yam li tej neeg uas nws dhau kev ntawd, txawm hais zom zaws hais tias, Nev, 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 luag nyob luag twb kom txhob mus thab thab luag, zaum no saib seb qhov muag paug plua av lawm tiag los pob. Nroo nroo ho tham li no, qw ntshov tsuam, zoo nkaus li ua luj loos luj loos tid dhau rau pob nram kwj ha lawm no. Mas yeej hnov tej nyuag suab tsov me tej mas quaj nphis nphoos pob tim tej ntsaws hav li, tab sis mas ho tsis kam los ze rau ntawm nkawd no na. Ob tug thiaj li nyob nyob los rau uas kaj ntug, pom kev huv duab tshav ntuj twb ci ntua, tej me noog roov noog haum vaj mas twb ya quaj zom zaws mus nrhiav txiv noj rau ub rau no lawm. Ob tug me kwv tij mam li tawm hauv lub nkuaj los, mam li saib rau ntawm sab nyuag ntug qhov cub uas nag hmo tus nyuag ntawd los zaum na has poob tib pawg ntshav ntawd rau nrad, tsuag tshi npaum nkaus li ntov dej xwb no na. Yawg Paj Tsheej thiaj tias, Me kwv, wb sim lawv qab mus saib seb ua cas tus nyuag no yuav heev ua luaj li, wb nyob wb tseem los thab wb thiab. Yawg Txawj Thoob nkawd ob tug me kwv tij thiaj li muab phom coj los qaim zoo zoo, tsom ncaj ncaj rau ntawm hauv ntej, maj mam rhais ruam, maj mam xauj, maj mam fawb cov nyuag nplooj ntse nplooj qhaus ntawd dua nrad, mus txog ntua ntawm qab tsev ntawd saib rau nram hav zog xwb, ua li cas twb pom daj lis rau nrad lawm, ib nyuag qho ua ib theem tsaj rau hauv. Nkawd mam li nyob pem no ntsia ntsia tib nyuag pob daj rhuv rau nrad, txawb txawb pob zeb mus tsis nti lawm. Yawg Txawj Thoob nkawd ob tug me thiaj li ncaj qha nam ntiag mus txog ze ze, mus saib zoj na has, ub, tus ntawd mas yog ib tug tsiaj zoo li tus tsov ntag tab sis mas txawv tiag tiag no na. Kaus ntev ntev ntag tab sis ob lub qhov muag ho rov rov ntsug, tej tes tej taw mas nws txaij zoo li tsov, tiam sis mas ho ua tej ntiv tes ntiv taw zoo ib yam li neeg. Zoo li no ces yawg Txawj Thoob nkawd ob tug me kwv tij kuj yog hais tias ntshai kawg thiab, thiaj paub hais tias, Ub, tus no mas tsis yog neeg. Nag hmo qhov uas nws los mus zaum nrog wb tham tham ntawd mas ntshe mooj tau wb lawm xwb, tsis yog neeg ib sim neej kiag. Yawg Paj Tsheej thiaj li hais rau yawg Txawj Thoob hais tias, Yog li ntawd ne wb yuav ua li cas? Puas yuav hlais los tsis hlais? Yawg Txawj Thoob kuj tias, Ub, niag txawv npaum li ko yuav hlais li cas na? Seb koj puas yuav coj mus ua tshuaj ces txiav tej nyuag rau tes rau taw, txiav tej nyuag pob ntseg los mus rau tej nyuag ko tw ko coj mus ua tshuaj xwb. Yuav kom muab hlais yuav noj li cas, niag zoo li ko xyov puas yuav zoo noj. Ob niag me kwv tij ntsia ntsia tag xwb ces cia li thau riam coj los mus txiav tsuag tsuag tej niag rau tes rau taw tej nyuag hawm ntawd tag nrho, txiav kiag niag ko tw thiab tho tsuag tsuag ob niag kaus xwb. Nkawd cia li ncaj qha los rau pem no los ua mov noj, ib tug ua tshais noj ho ib tug los mus muab cov nyuag nqaij ntawd coj los mus luam qha. Nyob rau hnub ntawd ces nkawd qha tsuag tsuag los rau ib tav su, qhuav li cas ces yuav li ntawd lawm xwb ntag na. Nkawd yeej tsis tau luag yuav nyob ntxiv li lawm. Yog tseem pw ntxiv hmo ntawd thiab tsam ib pliag ho yuav muaj tej yam uas tshwm sim txawv tshaj ntawd tuaj thiab ces thaum no ho ua rau tswv yim tws thiab no. Yawg Txawj Thoob nkawd ob tug me kwv tij thiaj li sib pab los muab cov nqaij ntawd qha ntxeev tsuag tsuag los rau yav uas tav su ntawd. Ces nkawd muab sib faib tsuag tsuag ib leeg ev ib qho na, tab tom qhuav yeeb zog uas tsis muaj kua ntawd uas zoo ev lawm xwb. Ces ev tau li cas los ev lauj, ob tug me kwv tij sib faib tsuag tsuag tag nrho, ua kiag tau ib lauj kaub mov muab kaus kiag rau hauv cov nplooj tsawb, ntim kiag thiab ci tsuag tsuag ob peb tug nqaij kom siav xwb ces nkawd los li lawm xwb os. Yog yuav pw hmo ntawd ntxiv thiab los ntshe yuav tsis tau luag, yuav txav chaw no los ntshe yuav tau mus ua chaw tshiab thiab ces nyuaj. Ob tug me kwv tij cia li ceev nrooj los lawm xwb. Nkawd ev nra thiab ev nqaij hnyav li ntawd maj mam los. Nkawd los ib nyuag pliag zoj txog rau pob tim sab roob Phu Caum uas Phu Cas tim no xwb ces twb tsaus ntuj lawm. Nkawd mam li los pw rau sab tim no na, ib nyuag qho uas yeej deb lawm kem li ob peb lub roob loj lawm ntag. Tab sis mas yeej hnov tau hais tias tsis tshua tau luag kiag li thiab os. Thaum uas yuav luag tsaus ntuj nkawd los txo nra rau ntawd xwb ces yawg Txawj Thoob twb hais tias, Ua no me kwv, koj kav tsij ua hmo noj tso, kuv txiav ntoo coj los tuam lawj na, wb pw rau puag saum lawj xwb. Tsis paub hais tias xyov tej nyuag tsiaj phem tsiaj zoo no tsam ho lawv qab los ua li cas rau wb thiab ces nyuaj nyuaj. Li cas los kav tsij ua qhov chaw kom zoo tso, koj ua hmo noj es kuv tuam lawj tso wb pw na. Yawg Paj Tsheej thiaj li los mus rauv taws ua hmo noj. Ho nyob li ntawm uas yawg Txawj Thoob ces nws mus txiav tsuag tsuag cov nyuag ntoo uas luaj caj npab, luaj ko riam ko txuas tej no, muab txiav ntev nkaus li ib nyuag dag ntau ntawd tau tib pawg, muab rub tsuag tsuag coj mus pav kiag tau ib lub lawj rau puag saum ntoo. Thaum pav tau lawj li no ces tus kwv Paj Tsheej los twb ua tau hmo siav lawm thiab. Yawg Txawj Thoob thiaj li los daus kiag tau ib nyuag qho, coj mus ntov pob ntoo laig kiag rau tej nyuag tim tswv ntawd tag nrho. Ob tug me kwv tij thiaj li noj hmo tsuag tsuag tsaus kiag xwb, twb yuav luag tsaus ntuj lawm ntag. Nkawd thiaj muab kiag nkawd ob hnab nqaij ntawd dai kiag rau ntawm ib nyuag nta ntoo ntawd, ces nkawd nce tsuag tsuag mus nyob kiag rau saum lawj lawm xwb ntag na. Mus zaum nyob rau saud ces cua tuaj nplawm ntws ho no tag zog, nag tshauv kom si ho lwg mas nrog rig ruag xwb na. Nkawd lam mus nyob tiv no li ntawd rau saud, nyob nyob los ib tag hmo ntuj teb kuj ntsiag to tsis muaj dab tsi, tsuas yog hnov tej nyuag suab kauv tshe sib nrhav pob tim tej nyuag ntsaws hav tuaj xwb. Hnov tej nyuag noog plas taub laub, tej nyuag noog tuj twg lwg, los mus rau tej nyuag noog taus txuas tej mas quaj sib nrhoj sib nrhav, ua rau txias siab kawg thiab. Tiam sis mas kuj tsis muaj tej yam uas yuav ua kom txaus ntshai. Ces ob tug me kwv tij thiaj li nyob nyob hmo ntawd los rau kaj ntug kuj tsis muaj dab tsi. Nkawd thiaj li nqis los rau hauv no, tes taw mas txhav tag caum yaum tag li. Nyob rau saud mas tiv no xwb yeej tsis zoo tsaug zog, tsis muaj qhov uas yuav ua kom yus ib ce sov li na. Tshee nkuj nkaws npaum nkaus nas tsuag poob deg. Ces kaj ntug ntawd nkawd thiaj li nqis los txog rau hauv no, los txhiab tes txhiab taw sov mam li los rauv taws ua tshais noj. Noj tshais tag ces ob tug me kwv tij thiaj li ev nra ces nkawd rov qab los lawm. Nkawd los hnub ntawd los ib hnub uas yuav luag tsaus ntuj li 3 moos ces mam los txog tsev, rau qhov tias nkawd yeej ev nqaij hnyav thiab ces mam mam los mam so, maj mam los xwb ces kuj yog los txog tsev lig thiab. Yog hais tias los cev qhuav xwb mas tav su ob tug me kwv tij yeej los txog lawm na. Tiam sis mas nkawd kuj yog ev nqaij thiab ces maj mam los, yuav luag tsaus ntuj ces nkawd los txog tsev. Thaum los txog tsev ces kuj tau nqaij coj los rau poj niam me nyuam noj, ua rau poj niam me nyuam mas yeej zoo siab kawg, rau qhov tias nyob rau lub ncua tsam thawj ntawd mas tus twg yog maum phas mas thiaj tau nqaij noj xwb na. Rau qhov tias dab tsov heev heev li ntawd, tej neeg dog dig tsis yog maum phas ces lawv yeej tsis kam mus laij yos li. Tu tej tsiaj hauv zej hauv zos tua noj tau li cas ces li ntawd xwb. Xav noj tej nqaij nruab nrag npaum li cas los yeej mus tsis tau, mas yuav tsum yog cov maum phas uas siab tawv tawv li no xwb thiaj li mus tua tau nqaij nruab nrag coj los rau poj niam me nyuam noj. Ces thaum no poj niam me nyuam los kuj zoo siab kawg, tab sis mas tsis paub hais tias ob tug laus ces ntsej muag thim xem tag, ua li luag tej hais plig plog tsis nco qab yuav li lawm, fiv yeem tog li lawm xwb na. Ob tug me kwv tij kuj los mus tham tej xwm txheej no qhia rau tej neeg zej neeg zos thiab. Ces lawv thiaj li tham tham mus txog rau sab nraum lub zos Npoos Phais sab nraud. Ces lawv thiaj li tias, Ua cas ob tug kwv tij ko es seb yuav mus tawv ua luaj thiab? Nyob li yawg Tswv Xab lawv pab kwv tij twb mus xaiv teev twb raug tsov tom kiag lawm tau ob peb nyuag xyoo no xwb, cas nkawd ob tug me kwv tij ntawd txawm mus ntsib tej yam uas zoo li ntawd thiab. Qhov txawv tshaj plaws mas yog tus nyuag ntawd ua tau xaiv teev los nrog nkawd tham no na. Tham txog tej xwm txheej no xwb ces cov uas yog maum pha mas kuj tsis ntshai, tab sis mas cov uas tsis yog maum pha ces piav txog xwb ib ce mas yeej qaub ntxiag xwb ntag. Ces dhau li ntawd los nyob rau sab roob Xuas Loos ntawd yeej tsis muaj leej twg uas yuav mus txog. Lawv txoj kev nrhiav noj nrhiav haus lawv yeej mus thiab, tiam sis mas lawv tsuas yog mus ze tej nyuag qab vag tsib taug lawm xwb. Yuav kom mus tua tej tsiaj loj uas xws li nyuj qus mos lwj tej no ces lawv kuj tso tseg, rau qhov tias tej nyuag nqaij no los yeej tsis npaum yus txoj sia thiab. Txawm yog cov maum pha kiag los lawv kuj tso tseg zuj zus lawm no na. Es yog li ntawd tsoom mloog sawv daws, nyob li zaj no ces kuv tsuas muab tham coj los mus xaus tso tseg txij li no xwb. Peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj tshiab es nyob zoo sawv daws.